Byenveni pour nou topik konversasyon pour ozordi, Vandredi le 20 Novanm. Permet mwan pour konmans lo sa not. Ozordi bomaten, dapre foreign exchange rate, dolar in ariv 22 roupi 50, ero 26 roupi 30 sou, e pounds 29 roupi 35 sou. Byensir, sa i montre ki mannyer nou larzan i kontinyen devalye fas a bann lamonnen etranzer, e sa i annan son lenpak lo nou tou, ki swa dan biznes, ki swa ou en konsomater, byensir, direkteman, e byento nou pral santi son lenpak for menm. E bomaten, mon annan Msye Patrick Dice ki zwenn nou bomaten. Konman sa va, Msye Dice? Mon byen, mersi. Konman sa va? Mwan osi, mon byen, mersi. E permet mwan pour dir ou en etranze ki'n etabli Sesel, ou natiralize, byensir ou annan paspor Seselwa, ou vote konman en Seselwa. E mon tre kontan ki ou koz Kreol tre fluent. Mon fer mon mye, wi. Ler mon ti koz ek ou par telefonn, mon byen demande, eski ou vreman sa msye ki mon ganny kontak pour koz avek? Dabor, mon remersye Msye Bertrand Rassoul pour donn mon kontak pour envit ou dan progranm. Pour nou konmanse, Patrick, petet bokou dimoun a demande, lekel ou? Entrodwir ou lekor avek nou bann oditer. Mon ne laba Germany, parey nou dir avan. Mon fer mon letid osi Germany, Frankfurt. Mon letid en pe dan lekonomi, economics. Spesyalizasyon, pa bokou, mon fer en pti keksoz zeneralman. Ek sa diplom ki mon annan, mon annan en gro bout economics ladan, e osi en pti bout lalwa, mon le fer letid lalwa osi, apre osi sikolozi. Akoz konmela, dan sa nouvo economics dan lemonn, dan sa nouvo theories ki nou pe devlope, nou bezwen get tou keksoz dan en holistic manner. Savedir tou keksoz dan son antye, dan son fason global, dan en perspektiv ki pli gran ki petet avan nou abitye fer. So, sa ki mon fer laba. E wi, mon konn Sesel pour en bon pe letan. Mon ariv isi plis ki 15 an, petet plis ki sa ankor. Petet osi, i enportan pour remarke ki i annan ta Seselwa ki viv deor Sesel, i annan sirkonstans politik avan, byensir, bann dimoun ki'n reste laba. E mon fer konnesans, mon konn en ta Seselwa ki reste deor Sesel, petet i annan bann figures parfwa, i annan plis ki 80 000 petet Seselwa ki reste, par egzanp, Lamerik, Lerop, Ostrali, partou dan lemonn. E i enteresan akoz parfwa ou al partou, ou kapab toulezour ganny sa sans petet pour zwenn en Seselwa. So, that's konmsi, se en pe mon background. OK. E plis ki 15 an, alor, ou Sesel, savedir ou'n vwar Sesel dan diferan letap, sirtou lo kote lekonomi, 2006, 2007, nou ti annan en gro problenm ekonomik kot IMF ti bezwen mele. E la ankor, avek COVID-19, kot nou ti byen konmanse, konmansman lannen, me boum, nou kapab dir, en gro bonm pete partou dan lemonn, Sesel osi, byensir, i santi son lenpak. E an se moman, nou annan, nou kapab dir, nou ganny dekrir ki nou lekonomi pa bon. Ki ou panse, ou lopinyon vizavi sa sitiasyon ki nou pe fer fas avek an se moman? Wi. Premyerman, ki mon fer, mon fer dan tou keksoz dan en konteks pli global. So, ler nou konpare nou, Sesel, ozordi, avek problenm petet dan Lamerik, dan Germany menm, partou, zot annan dan lockdown la, zot annan en ta ka corona. E parfwa zot enpak lekonomik i pli grav avek sa bann pei devlope ki dan Sesel. Ler nou met sa konteks en pe pli larz. Savedir, dan en serten fason, we can be quite happy akoz la osi annan lavantaz. Toulezour, bann lekonomis in dir, Sesel i pti, e sa nou dezavantaz. Me la nou annan en lavantaz osi. Akoz ler ou pti, ou kapab manage e maneuver sa pti bato en pe pli konfortab, en pe pli stab. Savedir, ler nou al dan detay la apre, si Sesel i ganny en serten led avek etranze, avek bann enstitisyon oubyen bann gouvernman, mon krwar nou kapab fer li tre byen pour maneuver nou ase byen. I vin grav, i grav, sa i kler, selman ase byen e petet pli bon ki bann lot pei i travers dan sa pandemik. Akoz ler ou konpare ankor, bann pei i parfwa i dan pli gro problenm ki Sesel. OK. Be parey mon pe dir 15 an, plis ki 15 an ou Sesel. So, savedir ou'n witness nou kote politik osi, e sanzman ki'n arive dernyerman, nou kapab dir sa lannen menm, sanzman gouvernman, kot lopozisyon i la prezan o pouvwar. Petet pour ou, ki mannyer eski ou krwar sa sanzman gouvernman i en keksoz pozitiv pour nou pei a sa moman kot nou ete la? Ki bann keksoz pozitiv ki kapab anmennen e ki bann kote negativ ki kapab anmennen lo kote enternasyonal, dizon, pour enfliyans nou lekonomi, nou fason viv? Pour konmanse, mon krwar en pti sa sanzman ki nou dir in konmans byen boner avek petet 2006, 2007, 2008. Ek sa premye gran reform ekonomik ki Sesel in travers. Ladan sa reform i anmenn plizyer fakter, i annan en marse ki pli lib, i osi atase, akoz IMF toulezour zot atase en lasistans teknik osi avek en keksoz ki policy change osi. E la i konmanse osi, i azoute son bout, si ou le, plis laliberte, menm dan marse, osi plis laliberte dan politik, dan lasenn, dan lavi prive. Akoz ler ou war avan 15 an, 20 an pase, nou'n war, ti annan en pe sa Napaland, parey nou'n koz lo la avan. Ti annan en ta constraint osi, bann dimoun i pa santi so lekor tro lib pour koze. Ti annan ta constraint dan business, si ou'n pran en pti business ki rod son license, dan sa lepok pa ti fasil, kredi pa ti fasil, bann commodity pa ti la. Savedir, i annan ta keksoz ki vreman ti successful pandan sa 15 an pase. Mon krwar petet in al vreman vit, e dimoun in oubliye ki sa reform IMF ki'n konmanse 2008, i ti en gran sikse. I ti en gran, gran sikse. Mon krwar 80 poursan, 90 poursan, ti vreman en amelyorasyon dan sa lavi konfortab pour Seselwa. Alor, la, i osi in ouver en pe sa lasenn lapolitik, OK? Akoz la, i annan plizyer parti, zot in zwenn ansanm, i fer en coalition. And la, nou ariv dan en staz ki Seselwa i santi son lekor pli lib, e mon krwar sa ki nou'n war dan sa eleksyon, dan en serten fason. Wi, nou bezwen osi imazinen, i annan 54 poursan dan en kote, apre sa lot osi. Savedir, i pa en keksoz ki vreman o dan en kote. I vedir osi, i annan dimoun ki osi siport sa lot kote. Alor, ki savedir, me Sesel, sa ki enportan, i santi son pli lib e pli konfortab konmela. Now, sa ki'n arive ek sa eleksyon, mon krwar i vreman enportan pour listwar, akoz i kree en nouvo repitasyon pour Sesel. Ki savedir? Ler en kor diplomatik, ou en dimoun, en decision maker deor, i fer en desizyon lo Sesel, dan en fason, nou donn led Sesel, nou ed Sesel, wi, non. Ki mannyer nou baz nou desizyon? Alor, ki zot i fer, zot ganny en dosye, avek tou pei koumsa. I ganny en dosye, Minis Foreign Affairs, par egzanp, Germany, ou Angleter, ou partou, i ganny en dosye. Avek tou pei, i get dan sa dosye, apre i lir son bann detay ladan. Avan, i ti koumsa, wi, Sesel, zoli pei, i annan ti lekonomi, avek lapes, avek tourizm, avek en pti sekter finansyel, me i ti annan en pti bout ki pa tro byen ladan. I ganny kler ki 40 an, 43 an, i menm parti ki o pouvwar. I ganny osi en lenformasyon ki parfwa sekter finansyel avek offshore, ti annan en pe ka ki pa tro nice. E savedir, i fer son desizyon pour dir parfwa non, akoz nou, nou annan en certain policy, nou annan en certain filozofi kot nou, nou pa kapab donn tro bokou larzan akoz i pa match avek menm filozofi ki nou annan dan en demokrasi ki nou krwar ki pli lib. Alor, now, Sesel, avek sa sanzman, si ou le, en serten sanzman, in montre lemonn dan en fason vreman profesyonnel, akoz eleksyon, in deroule dan en fason kalm, dan en fason ase profesyonnel. Ler konpare, par egzanp, ozordi Lamerik. E se sel ki montre Lamerik ki mannyer fer eleksyon pli kalm, pli profesyonnel. So, i en zoli keksoz, en. So, sa i sanz sa dosye, e i sanz petet sa decision making deor, akoz la dimoun i kapab war konmsi, wi, mon krwar i annan en vre demokrasi dan Sesel. I annan keksoz ki zot deor, zot vey byen. I mean, Seselwa krwar zot konmsi bann etranze, bann deor, i pa konn nanryen, konmsi, me zot konn tou, zot konn en ta. E mon krwar zot osi, lamazorite i happy. I happy pour Sesel, akoz sa liberte, sa nouvo souf, sa nouvo fason fer, sa nouvo striktir petet ki anmennen, i fer petet Sesel eligible pour ganny bokou pli grants, bokou pli led. Akoz la, sa dosye in sanze. E Sesel i ganny en nouvo repitasyon. E en bon keksoz sa. Be Patrick, si ou le, sa ki ou pe eksplik nou la, wi, sa sanzman i anmenn en nouvo limaz, parey ou dir, pour Sesel, en nouvo CV, nou kapab dir, pour prezante aletranze. Me ou dir mwan, i posib ki nou ganny plis led finansyel avek swa Lerop, swa Lamerik, swa, me selman sa ki mon santi mwan en pti pe konfize, ki mannyer sa bann pei pou kapab ed nou, kan zot osi pe bezwen deblok milyar dolar, milyar ero pour ed zot lekonomi? Kote zot pou gannyen pour kapab dir, be oke, mon ava ed Sesel avek en pti morso 50 milyon, avek en 20 milyon, konmsi ou pe demande, be kote zot pou gannyen zot? Wi, premye keksoz, nou bezwen met sa dan konteks ankor. Mon donn en legzanp, 100 milyon dolar, i en bokou larzan, ler ou war li koumsa. Selman pour Germany, pour Angleter, pour Lamerik, 100 milyon dolar, i preski nanryen. I know it sounds funny, akoz ler nou fer en highway pour petet 50 kilomet dan Germany, nou easily depans 100 000 dolar. Savedir, zot annan sa larzan. E pour ed pour 100 milyon, 100 milyon, en pe plis, si se en legzanp sa. Zot kapab, oke, zot kapab, akoz pour zot i pa tro bokou. Apre, i annan lot lavantaz ankor, byensir, Labank Santral Eropeen, i dan Frankfurt, Germany, e zot annan akse avek sa bann prop larzan, si ou le, kot zot, oubyen Lamerik, kot Federal Reserve. Savedir, ler ou met li dan en fason proportion, en led pour Sesel, ek sa ki Sesel pou bezwen, i pa tro grav pour zot. Oke. So zot kapab ede. En pti bout zafer konmsi. Si zot oule, kestyon ki pli enportan, ki mannyer nou kapab convince zot? E petet mon annan en pti advice, mwan mon krwar nou bezwen ofer zot en pti karot, si ou le, pour dir, ler ou met larzan, fer krwar nou fer en proze, nou met tou bann lekol Sesel lo en nivo international school. Akoz ledikasyon i kle pour tou keksoz. Alors, nou al dan de trwa pei, konbyen nou bezwen, petet en 50 milyon dolar. Fer krwar. Alors, ki nou fer, nou dir zot, anmenn ou prop accountant kot ou, e vey ou larzan ou menm, travay ansanm avek project manager isi, ki toulede i pe vey byen ki sa larzan ki nou gannyen avek en grant, avek en loan ki ase ba avek son entere, sa grant i ganny servi byen. Akoz sa osi en keksoz ki ti dan dosye Sesel en pe, ki en pe pa tro nice. Ti ler nou ganny grant, ler nou ganny led, parfwa sa larzan i pa ganny servi dan en fason efikas. Parfwa dimoun i war konmsi en pe proze in tarde, proze in pa akonpli, keksoz in, larzan mal depanse. Petet larzan in pe perdi. E sa osi fer lot dimoun krwar ou fer zot deside ki zot pa oule donn larzan ankor. Be Patrick, nou konnen pour dir ankor letan nou konpar Sesel avek bann lezot pei, Lanmerik, Bomaten mon fek pe lir, zis pandan sa semenn ki'n pase, plis ki 700 000 dimoun pe file unemployment benefit. Vedir zot osi, zot dan sitiasyon difisil, Lerop osi partou, i annan ki pe bezwen ganny manze, robot ki bezwen delivre manze dan lakour bann dimoun. Me kestyon ki nou kontinyen demande, akoz ki zot lamonnen, euro, pounds, e menm dolar, i kontinyen reste pli for ki nou roupi, akoz ki nou kontinyen devalye? Konmsi kan zot osi laba, zot pa dan byen zot. Wi, wi. Selman nou roupi kontinyen devalye pour zot i kontinyen monte. Wi, wi, vre. Well, i annan plizyer fakter. I annan bokou, bokou fakter pour devalye en currency. Enn osi, parfwa, ler i tro bokou liquidity dan market, OK? Savedir, well, dimoun i annan bokou roupi dan market, e zot pe rod dolar. Savedir, i demann dolar i ogmante. Savedir, i supply demand. Roupi devalye akoz dimoun i dir, non, pour mon dolar, ou bezwen donn mwan plis roupi la, demen, ki ozordi. Alor, dimoun i dir, OK, mon byen bezwen sa dolar, alor, mon depans plis roupi pour ganny en dolar. E sa osi, sa demann ki vreman o, i fer pressure lo en currency. Wi, nou tann Labank Santral, gouverner ki pe kontinyen ankouraz, pa ankouraz, me pe kontinyen plor dimoun pour manage zot depans, konnen kwa pour depanse, pa met presyon lo sa rezerv. Eski sa i en bon lapros, konmsi dan lemonn biznes, nou lemonn soutenab, nou lekonomi, eski i en bon lapros? Par egzanp, pour mwan, laboutik, dizon, mon ti manz trwa pake diri, mon dir mon manz enn en sel kou, nou tou nou pran sa menm lapros, ki diri se laboutik, diri pa pe vann, keksoz pa pe vann, konmsi eski i napa osi son danze pour nou lekonomi? I annan, i annan. Well, zeneralman, mon bezwen dir, osi Komiser Lasante, apre osi gouverner Labank Santral, i fer en travay ase, vreman tre solid e tre brav. Akoz toulezour nou ganny nouvo impact, nou ganny sanzman, nou bann complexity. Apre zot bezwen assess toulezour e adapte zot policy avek sa. So, zeneralman ki gouverner Labank Santral in dir is right. Akoz i annan serten prekosyon i bezwen fer, i bezwen gard son rezerv ki vreman enportan. Mon oule azoute petet en pti keksoz, akoz normalman, mon pou dir, fer en pti diferans. Mon pou dir, wi, i vre, dimoun, li annan son rezon pour dir non, pa depans sa ki deor Sesel, pa aste en keksoz ki deor Sesel avek ou roupi pour sanz to dolar, akoz i met pli presyon ankor. I annan full right, i annan rezon pour sa. Akoz tou keksoz ki konekte avek keksoz deor, i konekte avek en deviz deor, i met presyon lo roupi. E osi met presyon lo pos personnel, lo bidze personnel. Sa i toutafe normal. Dan sa kote depans dan Sesel, mon annan en pe diferan lopinyon, akoz nou bezwen keep the economy going. Ki savedir, wi, pa depans dan sa dollar market, pa aste keksoz kot Amazon oubyen lot keksoz, parfwa, pi wi, petet i pa ler pour aste en gro loto konmela. Selman, pour sa depans lokal, mon krwar i vreman enportan pour kit li la. Akoz, si nou aret tou depans, tou bann pti pti biznes ki dan Sesel, i pou napa income. Si napa income, zot pa pey tax. Si zot pa pey tax, gouvernman osi annan en pli gro problenm ankor. Si zot napa income, sa tip, sa biznes, gro biznes osi dan Sesel, sa biznes lokal, si napa income, zot pe lay off dimoun. Unemployment will rise. So mon krwar, dan en serten fason, dan en fason rezonab e lozik, nou bezwen depans en pe larzan dan lekonomi Sesel pour keep li alive. So mon ankouraze dan en fason rezonab, dan bann prodwi ki lokal, pour wi, depans dan sa pei, akoz i pour ed e keep the economy running and keep the economy alive. Be Patrick, ozordi, parey mon pe dir, pour nou go back to rate 22 roupi 20 sou dolar, mon krwar, mon kapab dir, mon konman en Seselwa, mon ganny ase. Mon latet i fer mal, letan mon ouver Nation, oubyen mon pe get lo sa online, mon pe war rate dolar, mon pe zis foresee mannyer mon pou pase Zanvye, mannyer mon pou pase Desanm. Konmsi mon pa pe dir ou mon anvi luxury mon, me mon bann basic needs. Wi. Akoz tou sa la pe al monte sa. E i montre pour dir lafason ki devalyasyon pe ale, in almost plis ki 30%, almost, mwan mon pe mazinen 35 a 36%, petet bann dimoun pli ekonomis i kapab dir nou. Mon santi pour dir gouvernman in ler pour nou peg sa dolar la, akoz nou pa pou kapab viv. I annan posibilite. Mon krwar sa dernyen posibilite, Labank Santral i annan sa pouvwar, oubyen gouvernman i kapab fer. Si i annan keksoz i agrave, i kapab peg sa dolar pour en serten moman. Konmsi pour 6, mon donn sa eksplikasyon ek stock exchange. Ti annan stock exchange parfwa dan Lamerik or Germany, i annan en zour, i annan problenm ki'n arive, e tou dimoun le fer krwar in vann en sel kou tou son shares, e i plonze. OK? Stock exchange li menm, i annan son stopper, ki vedir, si i annan tro bokou interruption, i pou blok sa marse pour sa zour, pour de trwa zour, zis pour fer li konmsi stabilize li en pe. En pe koumsa osi i mars avek currency. Sa vedir, si i annan keksoz, en external shock koumsa, e nou dan en sitiasyon ki vreman pa normal, nou kapab peg li, nou kapab aret li pour en serten moman, petet la, dan sa nivo, oubyen en pe pli ba, pour dir, OK, nou aret li la. Apre nou espere, apre nou ganny out of the woods, parey nou dir, OK? Zis pour pa les li konmsi galope dan en region ki nou vreman en problenm. Me osi, ki enportan, ki gouverner Labank Santral i toutafe son rezon, pour dir, as long as you spend your money, ou roupi, dan en kalite prodwi ki son pri ase stab, parey ou manze dan STC, ki konmela i ase stab, ou pa pou perdi. Isi, ler ou le sa komodite ki son pri ki monte, sa bann en pe luxury goods. So, ler ou depans sa bann komodite a baz, ki son pri i stab, ou pa pou perdi bokou larzan. OK? Sa vedir, i pour sa endividi fer ou bidze byen, get byen sa ki ou depanse, e fer sa ki neseser, olye sa ki konmsi en pe dan luxury, dan deor, dan Amazon, dan pa konnen. Pour le moman, mon krwar dan petet dan 6 mwan, nou asiz ankor, nou pou dir, manman, nou sorti dan sa kriz, tou keksoz i pli byen, petet roupi i ganny plis valer ankor. Mon krwar, mon annan sa lespwar, actually, ki Sesel i sorti dan sa kriz pozitiv. Me pour le moman, wi, nou tou nou bezwen fer en pe bidze e fer en pe bann zafer kontrol nou lekor, si ou le. Osi, Patrick, serten keksoz kontradiktiv, mon kapab dir, ki bann mezir ki'n ganny pran resaman. Nou'n tann Labank, gouverner, ankor Labank Santral, tou le semenn pe, konmsi koze pe kontinyen enplor dimoun lo nou depans. Me an menm tan, semenn pase nou vwar ki SEYPEC in vin pran larzan dan rezerv. Nou tann Air Seychelles pe dir pe retourn son bann flight aletranze, sirtou parey Sid Afrik, kot Seselwa i kapab al travel al Sid Afrik. Gouverner i dir ou save, e lot kote i dir ou annou depanse. Wi. Konmsi, eksplik nou en pe la. Well, i annan rezon pour sa, akoz nou pa oule sa chain reaction ki negatif. Chain reaction ki arive. Par egzanp, si nou pa donn rezerv SEYPEC, SEYPEC i pou napa benzin si ou le, i napa benzin kot petrol station, i pou en pe difikilte. E sa i boil down, sa chain reaction ki vin dan tou marse, petet sa pri gasolin i vin o, OK, si nou pa donn sipor SEYPEC. Lot keksoz, si nou pa donn SEYPEC, zot annan osi zot travayer ki on the line, akoz si ou le demen, zot laid off, apre gouvernman i bezwen pey pour zot, osi bezwen mazin lo sa pti bout. Sa ve dir, wi, ou subsidize, me ou subsidize avek en bi, again, to keep the boat afloat. Akoz i annan bann chain reaction, i annan bann lot dimoun ki atase avek, e ou osi ou ganny afekte, fer krwar i napa gasolin dan sa pei, dimoun i pa kapab drive, i pa mobile. Si ou pa mobile, osi lekonomi i ganny plis afekte ankor. E koumsa i ete avek SAPAC, e Air Seychelles i menm zafer. Air Seychelles i en keksoz ki nou met en pe dan minimum depans la, zot in koup deza en ta cost kot zot, ki byen, me selman, as a national airline, nou osi, nou pa oule konmsi fer li desann tro bokou, lay off some, tro bokou dimoun, akoz i enportan pour dimoun ganny son larzan ankor. Savedir, dan sa lepok, gouvernman i subsidize en pe pour sa bi to keep it going on a lower level, me selman ler lekonomi i revive ankor, hopefully in 6 months, oubyen plis omwen, nou la avek nou Air Seychelles, nou la avek nou SAPAC. Akoz i pli danzere ler nou met en keksoz ater la pour come up or to take everything, you know, pick up the pieces. Nou pa oule sa, nou. Me petet i annan dimoun ki argimante, akfer nou annan bann tanker, zot pa sipoze pe anmenn reveni pour SAPAC e pour nou lekonomi, ki finalman nou vwar SAPAC pe bezwen vin pran dan rezerv. Vedir nou Seselwa ki pou bezwen pe pey, nou kapab dir sa bann tanker? Wi, well, tanker in ganny aste Germany, apre, avek osi ganny son finansman Germany. Normalman, sa i en ka izole. I pa, i annan finansman, i ganny 6%, tanker i marse. OK. Keksoz normalman, dimoun i pa prevwar ki bann marse delwil dan lemonn osi ganny afekte. Ou war konmsi bann tanker ti'n reste deor, napa dimoun ki'n aste delwil pour en serten letan. Savedir sa biznes tanker osi ganny en pe afekte. Malerezman. I pa en ka Sesel, i en ka pour tou bann tanker dan lemonn, pour tou bann dimoun ki dan sa biznes. So, konmela, tou biznes i ganny afekte dan lemonn, e for the time, you cannot count on them too much. Wi, e petet osi, apre, konmsi, when you think about environment, konmsi nou, lenerzi renouvlab, tousala, petet en dat en zour nou kapab regard en pe sa policy tanker, si nou bezwen li, si nou annan lot swa, petet pour aranz en pe sa envestisman tanker. Nou kapab petet mazin lo la en pe pli tar. Nou'n osi vwar Prezidan Ramkalawan ki'n fer son ladres Mardi dan Lasanble, osi avek pep Seselwa, kot ankor li osi in ranforsi parol gouverner, si oule, pour nou minimiz nou depans. E nou osi anons serten mezir, par egzanp, 13yenm mwan saler, ki pou napa, serten benefis par bann o zofisye gouvernman ki pe ganny koupe. E osi bann dimoun ki kapab, ki annan zot larzan ki kapab fer vini zot transpor. Ki ou reaksyon, eski ou krwar i bann desizyon wise a sa moman la ki'n ganny fer? I en desizyon ki pa tro, ki annan en reaksyon ki dimoun i vreman, i pa tro kontan. E sa i normal, sa toutafe normal. Selman i wise, wi, i neseser. I en keksoz ki partou dan lemonn nou remarke ki bann gouvernman i cut the cost. E 13yenm mwan saler, i en keksoz ki pa ti soutenab pour le moman. Mon ti dakor en pe avek en pti criticism, akoz petet mon mazinen si nou donn en pe, petet 50% sa 13yenm mwan saler pour tou bann dimoun ki annan en pe en saler bokou pli ba. Savedir, sa ki o pa ganny 13yenm mwan saler, se sa ki en pe pli vilnerab, pour donn zot en pe 25%, en pe en pti bonus. Me osi, ler ou koz lo sa bann zafer, bann dimoun ki en pe vilnerab dan sa kriz, mon krwar gouvernman i bezwen met en serten sistenm an plas pour bann dimoun ki vreman ganny afekte avek sa kriz, sosyalman osi, pa zis monetary wise, pour vey byen e pour ed zot avek en serten, you know, security fund, en keksoz, avek sipor, pour nou pa deranz sa fabrik sosyal dan Sesel. Petet nou bezwen fer parey Lanmerik, queue pour ganny nou bann basic needs. Si nou bezwen, nou napa swa. Sa ki nou bezwen realize, Sesel la, nou napa swa, nou pe navigate en sitiasyon difisil nou tou. So nou tou nou bezwen vin on board. Mon prosen kestyon avek ou, pour ou la, i, nou pe fer fas avek sa pandemik COVID-19, ou krwar nou bezwen al tap laport IMF tou la? Wi, wi, mon krwar i neseser. Pa zis IMF, mon krwar dan bann gouvernman, parey mon'n dir, Sesel ek sa eleksyon, ek sa nouvo demokrasi ki nou kree la, i annan pli eligible, you know, i annan en sans la pour tap laport petet ki ganny fermen avan. Sa ve dir, menm Germany, parfwa la, i pare pour koz plis, pour donn en pe plis sipor finansyel. E IMF byensir i la, akoz IMF i fini konnen. IMF i fini konnen, World Bank i fini konnen ki bann island states i dan gran difikilte, dan en kriz koumsa. E World Bank, IMF, en lot enstitisyon, i, mon krwar, i stand ready pour ede. En kestyon ki en oditer in anvoye, i dir mon demann ou si ou krwar roupi pou kapab en zour retourn son valer ki ti ete avan, vedir 12 roupi 50, 13 roupi, kot i ti navigate dan sa range. E si ou krwar i ava en benefis apre ki nou'n sel sa problenm ekonomik, mwan mon dir successfully. Konmsi koze, mwan mon think positive, successfully. Eski ou krwar nou merit fer parey Dubai, kot dirham i toultan reste son rate stab, 3.2, 3.65, mon krwar, 1 dolar? Dan listwar, in montre malerezman ki ler en currency in devalye, normalman, menm i vin en lekonomi ki pli stab, ki pli for, i pa tro go back to the old, you know, levels. Me sa ki en pe pli enteresan la, normalman, en devaluation osi annan en certain, i kapab en certain positivity dan en lenflasyon. Ki sa ve dir? But this is very, have to be said carefully, ki mon dir la. Ler, apre petet sa kriz, en roupi in devalye, ki nou kapab gete petet, nou kapab mont avek saler ankor. Sa ve dir fer saler en pe monte ankor pour stabilize sa bout. Me i pa konmela, akoz la nou dan milye dan sa kriz. Me apre, mon krwar, i enportan ki nou bezwen get ladan, menm sa minimum wage, pour raise minimum wage again. Pour fer sa ki napa, en pe pli stab ankor. E mon krwar petet sa en prospective measure ki nou kapab, ki dan nou pos pour le moman, me ler lekonomi i pick up again, pour minimum wage, apre sa wage ki en pe pli ba, pour raise li dan en bon pe poursantaz, pour fer bann dimoun konmsi come out of the crisis and pour stabiliz en pe son perd ki zot gannyen avek sa devaluation avan. Nou konnen dan term lekonomi, si ou le, i annan plizyer sistenm ki ganny enplimante dan plizyer pei. Nou pran legzanp Lanmerik, ki zot annan en sistenm kapitalis, kot dimoun i kapab mars ek son credit card, credit, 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 credit. Wi, wi, wi. I pa ve dir zot ris. Wi. Menm si zot viv koumsa, i annan bann sistenm kominis, sistenm sosyalis osi. Pour ou panse, kwa ki pli best prensip nou kapab adapte pour Sesel la, e osi apre sa sistenm, sa problenm? Sa en bon kestyon, akoz mon ti sipor depi mon letid, mon war bann profeser ki'n montre nou sa bann, si ou le, vye, vye theory. Sa vye theory economics ki'n sorti dan en lepok ki ti napa dan lemonn. Sa ve dir, ti en shortage of everything, you know? Ti napa cotton, steel, bla, bla, zafer. So, zot in met sa economic models lo en baz shortage. Sa ve dir nou bezwen sa growth, toulezour growth, you know, more, more, more. Ozordi nou annan diferan outline e diferan fakter, paramet dan lemonn. Nou annan bann fabrik sosyal ki nou bezwen ase stab, nou annan bann lanvironnman ki ganny afekte ek sa growth idea. Nou ganny en pe adverse effect osi, sa larzan parfwa, si dimoun i pran tro bokou kredi, i met presyon lo son fanmir, lo son lavi normal. I ve dir capitalism as such is not the solution. Menm a lot kote osi, nou annan bann sistenm sosyalizm ki ki dir, OK, nou tou egal, e fer bann zafer, nenport ou travay, pa travay, ou ganny larzan. Me sa osi in montre dan listwar, i pa marse long term. Alors, mon siport en lide i called centrism. Centrism i en keksoz ki ou pa ni gos, ou pa ni drwat, parey en pe Ronald Reagan in dir, "There's no left and right, there's only up and down." So, i vedir, nou pran en sistenm, en filozofi dan economics, ki en pe nouvo si ou le, ki pli mezir sa kalite lavi ki ou annan, quality of life index. Quality of life index i vedir, nou pa zis get konmsi nou oule monte avek tou keksoz. Nou fer plis batiman, fer plis, fer en concrete jungle partou, nou prodwi endlessly, nou konmsi. Akoz si Lasin, par egzanp, zot in war, zot in al en pe tro lwen. OK, zot overdevelop already. Akoz la, zot annan bann zoli, zoli, gro cities, me i annan pollution ki exorbitant. Dimoun i pa ni respire dan sa city, en. Zot annan problenm avek later, tou keksoz i kemikal dan later. E zot annan bann cancer rate ki monte, bann allergies ki monte. Sa i vedir, sa fason, dan serten fason, sa kapitalizm ou sa bann growth, i annan plis adverse effect, plis lefe negatif lo bann dimoun ki pozitif. Alors, ki solisyon? I ben en pe sa centrism, i en filozof economics ki pran tou keksoz dan en fason holistik, ki gete, OK, nou bezwen en certain growth, wi, me selman nou bezwen osi sa balans ant lanvironnman prop, kler, pour fer nou lavi konfortab, en social fabric, en low crime rate, en dimoun ki ganny ase larzan across the board, menm ou fer en pti, en cleaner, en nurse, i bezwen ase larzan osi pour li viv konfortab. Ou pa kapab zis donn sa dimoun ki en CEO en ta larzan, apre sa lot i pa ganny nanryen. So, en filozofi dan centrism ki quality of life oriented. Sa i vedir, ou balans ankor tou keksoz, ou balans lekonomi e bann filozofi ladan, ou balans lanvironnman, ou balans sa ki sosyal, e osi balans petet sa spirityel osi ladan. E sa ki fer lavi, at the end of the day, konfortab. Akoz economics, before, so bi economics i pour fer dimoun, pour fer lavi konfortab. E parfwa nou al tro lwen. Nou krwar konmsi se larzan ki fer nou konfortab. Pa ti vre. Nou bezwen sa ler ki prop, nou bezwen sa manze ki prop, nou bezwen sa delo ki prop, nou bezwen sa, tou keksoz ki lanvironnman, nou bezwen en lavi sosyal ki stab, OK? Pour napa bokou krim, par egzanp, akoz, par egzanp, Sid Afrik, parfwa mon war konmsi keksoz en pe drol, akoz en ta dimoun ki annan ta larzan, se mwan bann gro, gro miray, zot annan tou camera, apre, ler ou al deor, annan zis bann, parfwa krim, i annan bann keksoz ki ou ganny atake, i annan bann, you know, the security i ba. So, ki sa i vedir? Ler ou met en GDP growth nicely, selman a lot kote, ou perdi en ta. So, growth avek larzan is not everything. E mon krwar nou antre, Corona i montre nou osi ki esansyel dan lavi. E sa, i osi bezwen enplike dan nouvo fason fer, dan nouvo fason economics dan lemonn. Ki larzan, zis larzan e growth is not everything, i pa pou lead pour byennet en pep. OK, nou pe apros a lafen nou letan, Msye Dyce. Lot de kestyon mon ti a kontan demann ou, byensir nou ankor pe sel, nou konmans, konmdir koze, nou fek kit por avek sa problenm ekonomik tre difisil la. Nou pe mazinen pou annan lezot mezir, eski ou krwar pou annan bann lezot mezir osi ki pou vini, an mezir ki nou antre dan nouvo lannen? E apre, petet, akoz lenportans ledikasyon depans pour sak endividi, konmsi. Akoz ki nou bezwen la, sa moman, plis ki zanmen, annan en bon ledikasyon lo lafason ki nou depans nou larzan. Sa i vreman enportan. Ou konmans avek sa bout ledikasyon. Ledikasyon i kle. Me ledikasyon, ki sa i vedir? Sa menm sa bout sikolozi ki vin ladan. Ledikasyon i osi enportan, adult education as well, pour dir, pour konpran ki nou downfall, downfall human being, si ou le. parfwa nou en pe greedy, parfwa nou en pe zalou, parfwa, you know, sa i en keksoz ki nou bezwen travay lo la. Sa vedir, greedy vedir nou aste plis ki nou kapab afford. OK? Nou pran plis kredi ki nou kapab afford. La, met nou lekor dan en problenm, nou met nou lekor dan en constraint. E apre, nou bezwen viv avek sa, apre i vin en enpak negatif. So, ledikasyon finansyel i vreman enportan. And it's dan en baz senp. Budgeting, konbyen mon gannyen, konbyen mon depans. OK? Apre osi, en fason ki nou aprann, ki mannyer nou sikolozikman, nou vin en lepep, dan lemonn, mon dir, pli stab. Akoz nou annan en ta temptations ozordi, nou annan temptations lo internet, nou annan temptations lo credit market, nou annan temptations nouvo loto partou. So, sa bann temptations, parey Lamerik, ou'n mansyonnen, zot in tonm ladan, zot in zis aste, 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 me apre zot ganny sa presyon, sa bann zafer ki pa soutenab, e fanmir ki vreman dan problenm laba, and it's also over loan, if you will. E zot annan en ta problenm. Over debt, i annan tro bokou debt per person, private debt, dan Lamerik, par egzanp, e preski tou pei. E sa osi, i pa anmenn benefis. Sa vedir, sa baz ledikasyon finansyel i enportan, me selman azout sa bout sikolozi, ki sa vedir zalouzi, greed, ki mannyer nou resist sa bann zafer ki nou ganny ofer toulezour dan internet, dan bann zafer ki sa zoli, zoli limaz ki parfwa ki misleading, ki misleading. E sa osi i afekte en lekonomi, i afekte en pep dan en fason negatif. E ou krwar nou bezwen lezot mezir? Lezot mezir? Wi, mon krwar, i pa, OK. Nou viv dan en leta la ki nou pa kapab prevwar ni demen. Si demen, pa konnen, son ka dan Lerop i shoot up, oubyen sa vaksin i sov tou keksoz, nou pa konnen. Sa vedir la, mon krwar, Minis Finans avek Labank Santral Sesel, i bezwen dan en serten fason get toulezour ki mannyer, kwa i arive deor. E apre zot fer mezir la, a tan. Sa vedir, mon pa kapab prevwar okenn nouvo mezir la. Mon pa tro krwar i annan mezir kwa, en mezir grav ki pe vini, me nou zanmen konnen. Mon krwar, mon annan lespwar ki tou keksoz i amelyore, and petet, parey mon dir, en an pase, nou asiz isi pour dir, manman, nou byen pase, konpare avek lot pei, e nou bezwen remersye Bondye ki Sesel in pas byen dan sa kriz, and nou tou nou kontan, avek osi sa nouvo souf ki nou annan politikman, nou annan plis laliberte la, dimoun i kapab petet konsantre lo sa ki esansyel dan lavi, e have a little bit of happiness with this. OK, Patrick, i aprezan 4 minit pou 8 er, mon pou bezwen termin nou topik la menm. Anfet, mersi pour bann kontribisyon, pour analiz tre, nou kapab dir tre fruitful, ki'n byensir ouver en pti pe nou lizye kote nou ete, ki'n ranforsi osi bann deklarasyon ki'n annan par Minis, sirtou Gouverner Labank Santral. Nou bezwen manage nou depans. Wi, nou bezwen soutenir lekonomi, parey ou'n dir, me manage nou depans, pa akoz mon dalon laba in aste 50 pyes ki mwan mon bezwen al aste 51. Know what you really need an se moman. E mon krwar nou ava sail through it successfully. Mersi. E pas en bon lazournen. Mersi.